Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Romzan Mubarok mor báiyain. Acá gorí añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Yar baade 9 tarikor din Mog bagi ULA adde AA party ye statement nelaiyóre, singanda nelaiyóre, dase itarar ahéri plan zennan accíl Rohingyare loiyóre ki goribo hoddé zinis yián. Tara elan nama nelaiyóre, gore elan gorí hoi di felaiyé. Añí goto hailla yó hoi di asé onorare, ehón abbaró hoi di, taki Rohingyar hás gorí murubbi zara asó, onora etodin fan siyasotor maze, kóafor maze siyasot goijjíla de fán lagen. Hom se hom, ehón óile ekkena gorí seton óna báiyain, ó murubbi ókkol. Añí public ore ar no hoiyum. Rohingyar murubbi zara asó, siyasotor expert hoila duwa, hoçé giyé goi ya. Azima Tanzima ya hoçé giyé goi, Azima sahab, hoçé giyé goi, ono hoçé giyé goi. Mog bagi onor brother ki hoiye fúno ya. Zone naraz no óiba, onore gail didde no. Ar zedún Mog bagi ókkol, Mog bagire support goijjíla, imam maníla Arkanor zominor. Mogor plan, Mog bagir plan, ULA adde AA party hoddé Mog dhahaiti inor plan, ítara etodin man zubane hoilde bana. Ehón direct statement tuliyóre, ítarar ahéri plan, Rohingyare ki goribo hoddé zinis yián, duniyar muúntu aigiyé goi elan gorí di felaiyé. Ki hoiyé de ére? 9 tarikor din ki hoiyé de ítara? Arkanor zominor maze honó uggwá koumore zodi Rohingya hoiyóre mataiyé de óile, tar mani Rohingyare zodi Rohingya hoi mataiyé de óile, manúic ibare zoribana gorá zaibo, bana sirif zoribana eddur no, sóktir sáñte zoribana gorá zaibo. Tar mani kotol gorí felaibo en oddir. Sóktir sáñte zoribana goríbo mani, taráttu Rohingyare kotol goitté de uggwá kura zogara iman oddo no. No lage, buijjó né? Inore Rohingyare ze Rohingya hoi mataiyé de, endilla zodi mataiyé de óile, sóktir sáñte zoribana gorá zaibo, aiyé yó gorá zaibo. En hoiyóre ekbare elan gorí di felaiyé. Yián óiye de Mogor ahéri plan. Yar age de bana, Rohingya nai, añár decór maze, wagaira wagaira hoito de, Rohingyare Bengali hoi mataiyé de. Ehón ítarar rajottor maze, Arkanore ítarar hátor maze kobza ógiyoi, ógiyoi fán lager taráttu. Taráttu 14wán cóor zetór maze, town zetór maze kobza gorí faijje, baki tinnán de asé automatic tarár hátor maze ai zaibo goi. Mogor hátor maze ítara yián kiyal gorí, Mog ine átiyar bole, taráttu zetór maze power giyé goi, hátiyar bole, Arkanore añára kobza gorí felaiyí. Ehón añárar ahéri plan zennán yián añára ekkuare elan gorí hoi di felaiyí nai hoiyóre. Ítara statement nelaiyóre, e Rohingya decór maze nai. Rohingya hoiyóre zodi Rohingyare mataiyé de óile, manúic ibare zoribana gorá zaibo aró sóktir sáñte. Fúinno né ebar? Ó Rohingya ókkol fúinno né? Ebar sual aiyé de Rohingya public or uore no, añí public ore no hoiyum. Public wallahi lazim Rohingyar endilla gom public, endilla ettefak óde public, endilla buzai fare de, buzor maze ani fare de. Public oinno koumor bútore añí no dekí. Añí sirif dekí de Rohingyare. Buzaile buze Rohingya koumor public ókkole. Anfór ókkole ri, añárar dile zin jahil asé ítara hoó na. Jahil hoddúr no añárare, anari hoddúr no, ki nam hoó, Azima Bocir tara añárare, anari hoddúr no, mashallah. Híine hona hoddúr foijje hon, degree hoó loi hon hobo. Hon college foijje hon hobo. Añárare anari hoddúr no. Ó expert hoila de Rohingyar dase, siyasotor expert ókkol hoçé giyé goi. Onora ziín siyasot goijjó, ín to gúmot goijjíla de fán lage, sóponot dekkíla de fán lage. Ekkena hom se hom seton ó na, Moge ki hoór fúno na. Onorar brother Moge. Onora Arkanor imam manódde Moge ki hoór fúno. Ítara zetór maze hátiyar bole Arkanore kobza gorí felaiyé fán taráttu lager. Ítarar ahéri planor hotá yá hoi di felaiyó. Hom se hom yó lekka seton ó na. Ehón lekka seton ó na. Ó Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra nizore nize siyasot buzóiya, añára siyasotor expert, añára Rohingyar bañal, bañal ín, bañal ókkol ín kissú no zane. Cóñço maincór fuain ókkol ín. Hosorattú neille de fuain hoila de. Ítara siyasotor maze ki aiccíl, ítara ki buijjíl, ítara siyasotor hoddúr buijjíl, buzer. Ar tuáñra siyasotor expert óiyore, zin dase, ki hoitam, ki hoó fore de, nam ki diya fore de, añí nam uddá no dekí, rat dibolla onorare. Buzón né? Siyasotor expert óile de ítara, Koumoré tecár elai de cóñço maincór fúain, hosorattú neeli de maincór fúain, hoilá de ítararé. Ítarar buzá hoddúr, tuáñrar buzá hoddúr, tuáñrar siyasot hoddúr, koumor siyasot hoddúr, ebbar só. Koume fakka gorí buzí faijjé. Mog inor ahéri plan ki? Ine sirif edún gorédde militari hókumote yó, Moge yó. Ine gorédde sirif Rohingyare Arkanor zobinottú hát duwai félaibolla. Ítarar ahéri plan ibá. Átiyar dóijje de koum oinno oinno elakató asé, Bormar maze só. Ítara honódin endilla no gorér. Ítara ducmon bana sirif uggúa militari hókumot. Arkanor maze kiyólla? Mog bagi, ziín Mog bagi hoi boinné, AA party, ULA party, iín ódde militari hókumot banaiyé de. Oinno elakar iín militari hókumot no bana. Cing óite, Ceng óite, Keyim Bein óite híin militari hókumot banaiyé de no. Hás gorí Arkanor Mog bagi híinoré militari hókumot banaiyé de. Ó Rohingyar siyasotdar ókkol, bekuf, ganda siyasotdar ókkol, onora hoi no faro né ki? Arkanor Mogor party híinoré militari hókumote banaiyé de, tuli diyé de, kiyólla hoi faro né? Sirif Rohingyare hótom goríbolla. Rohingyare hótom goríbolla e Mog bagi híinoré militari hókumote banai diyíl de. Aijja kutta zetór maze bol beci giyé goi, giróstor fit bad de. Buijjó né? Kuttattú zetór maze bol beci giyé goi, giróstor gá guar de. Buijjó né? Militari hókumote tuli diyé de Mog bagi, Rohingyare hótom goríbolla. Hótom gorí félaiye Rohingyare. Zetór maze Rohingyare hótom gorí félaiye, ya hoódde moto toré loi laijjum. Militari hókumotor lagiyóre, ya militari hókumotor fit bad de, tuli diyé de, banaiyé de, bolaiyé de, hoódde militari hókumote. Iín no buzó né ki tuáñra? Siyasotor expert hoódde no né? Náki gúmor maze siyasot goródde no hono? Rohingyar expert kuwalodde siyasot iínoré hoóidde. Tuáñra hoçé giyé goi? Mog bagir ahéri plan ya fúinno né? Aijjó ki Mog bagire support goríba né? Koume buzí sintiyóre koume uggúa banail de tonzim híbare tuáñra ze todoilla torika loiyóre tobá de borobor goríbolla sailá. Lekin hálike tobá gorí no faro. Allaye hítarare aró mozbut, mozbut banaiyé. Tuáñrar English zubanor maze ki hoóde strong banaiyé. Eén hoilé ki beci buzíba falla. Mozbut goríle no buzíba falla. Tuáñrar eto maze siyasotor expert ókkol, elóm beci buijjó, strong beci, eén hoóbar deri. Hotá buzó né? Añára English tilish no zani bái. Añára Rohingya zuban zani, dam di di añára Rohingya zubanoré, oinno zubanoré añára dam no di. Añára nizor koumi zuban, añárar koumor ziba Rohingyar madori zuban asé, híbare añára dam di di. Buijjó né? Oinno ginore añára ende duniyabi lo mozin, duniyar asé solas mozin añára hoi di, híinore añára dam no di. Zettór elómdar óibo goi. Buijjó né? Híinore añára dam no di. Añára Rohingyare añára dam di di. Hotá buijjó né? Tuáñra Rohingya koumoré dam no do de ba. Elómdar beci kuwala de. Hé, siyasotdar beci kuwala de. Tuáñrar siyasot ya hoçé giyé, foçot giyé né? Mogore brother hoiyóre de asé, Moge hók dibo. Hé, Bangladesh hókumote de asé, hícuttu hemayet goribo. Hé, Moge hókumot loibo, añára Mogore support gori zaiyum. Tuáñra support gori zaile Bangladeshor hókumot magi híba yó zaiyói. Yián tui yó háiyo gol. Yián tui yó tuáñra asé zuta foijje. Te yián ehón military tuáñrar Moge, tuáñrar brother ki hoiye fúno? Rohingyare Rohingya hoi mataile zorimana goijjum. Soktir sáñte tuáñrare zorimana goijjum. Aró hotá asé né? Akéri felan tará buzí no fare, yó uggúa háiye zutar bari. Tar baade yó tuáñra aijjó ki gúmor maze siyasot goródde né? Hotá wallahil azim, hotá hoilé beci hoó fare né, Romzan loiyóre ar matite mone no hoór. Añí tuáñrare gotá hailla fúnai félai hotá iín. Buijjó né? Mog bagi ókkole statement tuliyóre direct hoi di félai de, Arkanor zominor maze Rohingya hoiyóre zodi honó koumore manot dóile, matot dóile, manúic íbare zorimana gorá zaibo, aró zorimana endilla leçe feçe zorimana no. Soktir sáñte. Óite fare manúic íbare guli goribo. Kiyólla Mog bagi inor honó ain kanun nai. Hotá buijjó né? Tóile ehón ki óibo? Ehón ki hoó? Ó Rohingyar murubbi ókkol, ehón ki hoó? Ehón tuáñrar plan, tuáñra zeto maze siyasotor expert buli hoó nizore nize, tuáñrar buzá mozin ehón ki gorá forer? Koumore inde begin bul ki dóro na. Háleke koumor ek dator buddí to tuáñrattú nai. Tuáñra nizore nize siyasot kuwala de. Koume duniyar bekkín buzíyore, Mog bagir plan programore buzíyore koume ziyán gorá fore yián koume goijjíl de. Koume goijjé de. Moidanor party, self defense goróya party ba koume banaiyé de bazi ókkol. Aijjó kiyólla no buzóra? Ó Rohingyar murubbi ókkol, añí edún murubbi 100 hotuwa hoódde, añí hedún hín añí dam no di. Añí hoggúa maincóre dam di diya. Nam dóri no hoór, fitna no óibo buli eri. Dekór, onorá hoi faro. Mog bagi zulum gorér din tarár statement giyar maze, Facebook or maze, Twitter or maze tuli duniyare zanar de, aijja IIM ore adde, Fortified Right ore de asé, tará, mani tuli dijje, Mog bagi ókkole de asé, añárar koumore dusra motto zulum gorér. Inore check gorá zouk, in check gorér ó, tahkik gorér ó. Buijjó né? Añí murubbi hín loi mukátab óibo, bazi ókkol, Allaye tuáñrare toufik ata gorí dók aró. Ei Mog bagir zalemore akérit yián hoiyum de fura, ziíne Rohingyar hókolla buli ham gorór, duniyar community loi mili, ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court ot, ziín mamala ókkol uiththé, hín bekkún Rohingyar mamala. Rohingyar genocide or case aró. Onorá hínor fúañti Min Aung Hlaing olla zendilla power intohok goráiyo, Mog bagir thumiya nangito loi Mog bagir theitang gonsong zedún asé, ín bekkúnolla onorá ítarar hálaf abas tulo, ítarare, ítarallá yó power intok goró, ítarare yó genocide or case or asami bano bazi ókkol. Íne Rohingyare hono dino hók no dibo, asé de Rohingyar zaga zobin hín ó saf gorí hári loi félaibo. Ítara clear gorí hoói diyé. Arkanor bútore hoógguwa ar Rohingya asé de híinore hoiyé de farattú zogói tuáñra. Tuáñrattú theila zaga unó mai zairuwa, héçe 10 karar dóre tuáñrare zaga dibo de. Híinor mai tuáñra bacá mari táiba, tuáñra hé duror kabel de. Tuáñra zomin iyanor Arkanor zominor hókdar no. Tuáñra eçé tái faribá de, héndilla gorí kutta kunta híban táiba de. Buijjó né? Tuáñra e decór girós boni hodin táito no dibo ítara. Ítara hoói dibo lage ekkubare. Buzón né? Buzír añár atta báiño maze. Tó háilla hoói di félaiye de, tuáñra zogói. Ítara zaga zominor maze íinore Mog Cangma ókkolore borbad gorí di félaiye. Butidongor loi badeiya Sófarang óite cúru gorí, Mogri óite cúru gorí, hénti Temmincong, Naikkandong, Olibofara, Fetaborfara, baade Badana, héndilla, aró zedún Rohingyar fara ókkol asé. Íin bekkúnottú Rohingyare tulí diyóre, ítarar zaga zomin accíl de híin, Mogore, Cangmare borbad gorí di félaiye, tuáñrare ó fara hañsam óile zere, ezonore 10 karar né 20 karar dóre zaga dibo, héçe tuáñra bacá mari táiba de. Héçe tuáñrar honó hók nái. Yá tiyarar hoó foribó né? Yá tiyarar hoó foribó né Rohingya murubbi ókkol? Ó Rohingyar murubbi ókkol, zará Rohingyar hókolla buli ham gorór. Argentina court or maze adde, ICC court ot, ICJ court or maze zará onorá aró ekkán tarare koumor mosolare uza barai diyóre ítara koumor yián, Min Aung Hlaing or case ore de asé onorá sukti gorai goríbolla gorí diyó. Héndilla onorá Mog bagilla yó. Ei Mog bagi thumiya nangito theitang gonsong zedún asé bekkúnore onorá statement tuliyóre, siñi kanza tuliyóre duniyar muúntu ítara din statement ókkol tuliyé, íinore añára deny gorí, íinore añára de asé, kobul no gorí, añára Rohingya, tamaiya total ói, añárar Arkanor zominor uggwá nosoli koum de yián duniyar muúntu subut asé. Tuáñra sóiyi tamaiya só, en hoiyóre onorá statement elaiyóre duniyar muúntu full asé deny gorí do Mogor statement yiánore, yar baade onorá endilla karo gora fori do onorátti, ei Mog bagi thumiya nangito loi, zedún theitang gonsong ókkol asé, íinore bekkúnore, aṭṭu aṭṭa sobut or sáñte, document or sáñte, Rohingyar zulum gorí de yiánor, íin bekkún loi, duniyar dhoóñr dhoóñr court ot zeçé Rohingyar crisis or mamala soler, genocide or mamala soler, héçe ítaralla case goró. Ítaralla yó mani power intok goró. Thumiya nangito loi, Mog bagir zedún gonsong ókkol asé, thumiya nangito loi, ítaralla yó power intok goró. Sobut, aṭṭu aṭṭa sobut, onorár moto gobai sakki asé, gobai sakki asé, onorár foti duniyai asé, onoráttu dhora no forer, onorár foti fura koum asé, onorá zodi hókor sáñte ham goró de óile fura koume onorár sáñt dibo, ziyán maze fura koume sáñt dibo, yían maze Allah subhanahu wa taala onorár sáñt dibo, incállah, biiznillah. Ó bazi ókkol, zará hókolla buli ham gorór, Rohingyar murubbi ókkol, añí baki ginor hotá no hoóir. Onorá aijjó óile ei Mog bagir hélaf abas tuló, ei Mog bagi íne Rohingyare honódin háinna gorí bazi ókkol, ítara asóli plan, ítara statement nelaiyóre kuware siñi kanza tuli hoói di félaiye duniyar muúntu. Héçe Rohingyar kissú nái zomin yiánor maze, kissú no dibo ítarare. Tóile mouka ibá loi, ítarare zodi onorá no dóro de óile, duniyare hát loi onorá zodi ítarare no dóro de óile, Moge Rohingyare saf gorí duniyattú mitai félaibo, ítarar erada, ítarar niyot, ítarar plan program beci hóraf. Etolla hoóidde ó bazi ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará hókolla buli ham gorór, hókolla sáñte Allah, Allar nobi hoóide torika ham gorór bazi ókkol. Mog bagire ítara gorédde, goijjé de adde gorédde, bura hamor bura notija, ítara uore fafan, ítarare yó, ítaralla Mog bagilla yó power intok goró, íinore yó genocide or case or asami bano bazi ókkol. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.